Nkhani ndi yomwe ija ndithu ku MCP kumeneku kukuoneka kuti ndithu madzi achita katondo. Ndiye iyayi tikhala pomwepo timvere kuti anu ake akumeneko koma die hard amenewo nawonso akuti bwanji chifukwa ululu utunso kuti akumva ndi ena okhala mbali naye komano ululu umenewu umafika kwa wina aliyense amene ali mzika ya dziko la Malawi. Ingakhale kuti uli kunja komano achibalewo amene ali ku Malawi amakhalabe kuti ululu wawo nawenso chifukwa ndi okondedwa ndi akumtima kwako nawenso umamva nawo. Ndi as long as you're Malawian you feel the pain. Tayambiranso nsina mvetsetsi mwati bwanji Julo achipali kwenye MCP kugende free mbali ya kwatu akuluakulu amaudindwe interi nakumala kune MCP ngete akuluakulu pagaundi sipali bwino pano padziko lasokonekera kodi kusintha kwake titani ngete wina anazanena kuti akuluakulu pano patukambirana pamene tikambirana pano chimene chiyembekezere boma likupita chipani likuta MCP boma likulandidwa mwachidule akutero wanena nyamalewa kuti akuluakulu ife kuyenda mwa ife musanguona kuti kukhamsonkhano kuti kukhala kuno imeje si kampeni kunena gulu imene imakhala ku MCP ija inde tingoyeza si kampeni imene nena kuchilungamo ndithu anena kuti imeneje si kampeni koma ife kuti tikaona amene timaona zinthu mozikizira bwino panopa kumalayi zikuonongeka zinthu sizili bwino ipalelera mbiri yawo yayika moti panopa chimene tingadziwe pano changofunika kuona zochita kutsogoloko kuti ukasunga lero lero koma wekha uzidziwa ndithu kuti kudzogoloko kwavuta kuti idali DPP idali mboma akatakwewa adapanga zolakwika kumakhangati kuti akugula maloya majaji aja mabungwe aja aliyense oyankhula akapatsa ndalama manipete lero adangoti waphanyirira kungoti chilemo chomupa anopa boma kuja ngani anthu ndikuza nizo zinzona inu muone meyingolekera nawo ana amene ajawo kuti mukafufuza amene pajapo kwa ana amene amachita bwino mkalasi mpapeza kuti ngochepa kwa wabeba jabu usangala yoseo dunam so usangala baba kuli mufufuza beba jabu amela makoza bwino lo duwente songa kwake kwa fuda ipeyo ngani sisi nina wevi ngalo mkipani koma no wina yesa amena kuyenda tena kutira kuti kanto hani zawa family ama sijobu bwino lesi ko test ko kwa futa kibini kinambisa kombiri ndibauke ni ma ajana bila kwa vida oho amusevete aja azibusa kwa mchalika ni pamene ngakulu ngakuno kulilongo ni pamene pabukira nkhani inde kaya ambiri ngakuno baja mchele chiri umene yakunuka ndina mpingo wanji wasisebi nduwijwa kadi yoseyo yatuluka so mpingo wangu yatuluka inuyo paja ndino wa DPP MCP inuyo ndino wa MCP wewe uzentu usisebi boya mwezi majidika yatuluka nkhani ya usatu nda moderator anko masino manigete ndeyo kala ina wateza yopita na ukuri uku ndeyo wacha adakana majidika osana ninawo omaina osimulilongo granta kuti mporo anavira zibuso ngari mnamvavu inde okona malika 70 maningete amakona 70 ndiye okona 30 amene anakhaza kuti maende anavuta analinzo chile zina kutanthauza tu anakana 100 30 maende anavuta chifera analinzo chile zina ena amapezeka kuti kuli maliro ngofuna kapanga tendi ena ngali zina zochita ena amapezeka kuti mwina tubirawo sindi bwino ena ngora adalumuka mayi munali kunja zifukwa koma zifukwa zinalizomveka bwino
kumano malamulo amene anene kumene koko ndi zimene akambirana koko kunene zone ngati zili zoonadi pano paboma ili lati lataka inu mbusa adanena koza bote mbusa adanena koza bote ndipo ngati panali mbusa amene amayimira MCP ndi mbusa wa CCP. Ubwino wa mbusa ni munthu otali pa ground itu ndi unenelamo amaona kosa amacheza amaenda mu anthu koma tandiuzeni bwinobwino inuyo tadziwana nthawi yayitali ndinu a MCP koma walelera MCP akamati boma ndilo omweli MCP iwinaso mambo ground sibati bino ine ndikusenza zola mamve anthu amene adzavotera Peter panopa ndi a MCP aine ndikuze straight kupatira so amene DPP MCP akonzeka kuvotera Peter Mutharika ndikuze nyine ndikhulupirira amwene panopa amene adzavotera inu ndiji janina adzapita koma akulu mchiyo panopa zinavula bwaji singa mupezeso panopa singa mupeze zijankakamba achemu zije zafeke zije zafeke kazimeziji mchewa watembenuza chimene chamutembenuza mchewa kuti amutaye chakwera panopo ndi chani wani mchewa timene amafuna kwambiri mpaka mimba izikhuta awukhala ni njala 2 azipita kuchipatala akapeze mankhwala chabwino manipete 3 aonebe iyeyo kuti umoyo wake wa iyeyo wa tsiku akupanga survive bwanji sikukana kuti mchewa sakhani njala koma pali zinthu zine zoti iye adayuzikonza kuti iye ndifune munthu akamtsogoleri mtsogolereso zinthu zopezeka kuti aulephera kuthandizira wake ndeti nene kuti mtsogoleri uli pati ine ndimaganiza kuti mwina anthu amene akukuwakuwa kuti chakwera sakutsogolera bwino mwina ndi ucheni mwina chakwera aluthandizira mwina azibale wake ngati kuchipani ngati mwina aye MCP mwina namene akamati boma ndilo omweli mwina akuona bwino tu iwo akuganiziridwa boma ikumapeza mwa njira ina Katundu so mwina akuona kuti akongolesi mwina sakumuona kukwera mwa ndinapeza nyumba kwina kwake uko yalenje sikurali apa ndifuna ndigereka chifukwa akandodanga akuti ndisamuke koma posamuka pakhapo ndipeze munthu akandisayinire kuti ndendeli ndalama zawo zezaka ziwiri ndikafuna kusamuka apo yayi ngati ndikufuna kusamuka mwamtendere pakhapo katenge ndalama yayi inoda ndichaja ya zaka ziwiri mwapasi ndi miyezi ndapasi ndine ndikuindikaona panopa dzinenga lino 250 ndilenga zinatusali ndilenga ndilibe ndiye mmalo mwake ndangopesa kai nyumba alendi manipeta koma ili kutali ndiye ndikachoka kuno ndimatoka kuona koso nyumba imene yoyo koma vuto lonena kuti ndimapita mwaimene ndimapita misika ndimapita misika koma mwene zimene ndimaona ine misika musana mwezi umaona misika mumadusa misika ikayoti mukuona zota kuli mwezi beniroko ngwenya benito misika kudzaza watu koma no munthu panopadaleka kugula ndiwo nthawi ngati ino inkumadya kudya sima palibe ndiyangopita madzulaja akapezeka nyemba zije zophika kale zija kapena apo yayi mpiro phika kale amagula meja ukhandi 700 kapena 800 akugula nyemba zija akadya mfamiyo zikadya pano ndiye size imene afika amalawi nimene akuvutikira panopo kumaka kuyang'ana ndiwo zophika ine kunena mucheno dolis mwamziwa dolis anoja mumfusa kuzali kwa kawondo kubapita kwa mitembo pa ground madyedwe ake ndi amenewo amene ukafika kumene kuphika ndiwo zophika mbali zawo kanchani mine kumaboro akugulitsa yaya kulipa ndiye kumapita ufuna nyumba yangu inwe pano pasimba kule nyumba 5000 na 6000 1 kg 7000 ndiye kuti ngati wagula 5000 ndiwoyo ndiye ugule so makala atu ndiye kuti tomato kama tomato nimene wadulira makala akala 2000 so vanthu aona kuti zipo mweko mafuta pomwepo ndiye kuti ndalama ilole ni 1000 sono vanthu ndifika kundiwo ndiye kuti ufa balibe ndiye vanthu atakonza budget yawo aona kuti chidule nkukapeza zophika ukafika pa ground pake basi kwa ndiye silani ndiye kuti akalero apita baje akakula ufa mwina wani 5 ka 2000 ngoma ka 2 yaku okaje tumadzulo kale ninamo madzulo mama sabo ndizi
mwachidule ikukonza kuti panopa tikuona Malawi simwakale Malawi wavuta kunena kwake kuti ngati kutsogoloku ndikukhala kusiku kulikonse ndikuti dziko la Malawi lidzasowa mtengo wogwira chifukwa zone zenizeni president amene afunika kuti akhale pamene pakuti akutitsogolera Malawi bwinobwino akhale munthu amene adadziwa ikonomi akhale munthu woti president wakudziwa komanso akhale munthu wonena kuti iyeyo ngosaopa kuchita zinthu kwenu simungalole shuga azika kweze nimulipo Malawi izingateke kumaonelera zimwe zikacho koma inu mulamu kodi amali akati kuti kuli meeting inu mukakati akati kuli meeting wanopala anti pano kuli meeting mukakati palibe wana walamula ndiye iwo achatapita kumene kunena kuti kampani imufuna nditseke kwa miyezi iwiri angalephera kutseka sangalephera ngati simutsitse kwa miyezi iwiri nditseka chingachitike cha sangatsitse nde akungokhala wani profit awuchoso kuti iwo yakuno profit amachoka muti iwo chakamatenga shugoja amapiyana kuchama wemweyo kuti amapangidwa kuchine iwo mweyo amatulusanita iwo mweyo kaya andani abomawo ali njira zawo zimene amapanga kumene kuchawo amalumikiza autulusa shuga amatulutsa nthawi zonse nkumapeza ndalama ndi mabigi ino mukuona ndikuti mubomamo iwo akuona kuti bola zawo zikulowa mthumba anthu olavutike zilibe kanthu amutali dziko lafika povuta dziko lafika povuta moti niwo mukakhala muyembekeze kuti chikowina yachichitika ndiye mukuti kukambirana kukuonetsera kuti boma lapita ina lili dzulo timakambirana nthawi yanji usiku masana akuluakulu nzona inu simuli ndi udindo kumene ngalepe mukuona bwaja kuti inuyo munapita ngati audindo mabiki kuona bwaja inu simunayikepo fundo nanuso ine ndauza kuti moto osofolina owotha amakhala kuno vuto loti mwinako jakangonya kuti ndifuna uzimitsa moto simbamulamula kuti ndifuna usazimitse ngete nako jamatozimitsa kwa pamene pafika apa moto wazimitsa aliyense aliyense moto auzimitsa moto munati moto oyatsa wina amatani ndanena kuti moto oyatsa munthu mmodzi amaotha gulu mumatanthauza chani pamene koma mwini wake akafuna kuzimitsa akafuna kuzimitsa simungamuletse chifukwa anayatsa yekha ndi chimene chatsala pano pachoti aliyense pano afuna kuzimitsa moto oyatsa yekhawo kumasulira kwake anthu amene adamanga chipani cha msiripa pang'ono ndi pang'ono ambifutuka anthu ambiri mamembala a MCP ambofutuka chifukwa ndionera kuti kwathu kudalibe chipani cha fodi kwathu kudalibe UDM komanso DPP ndi imene idali pa nambala 1 kwathu kweti not nambala 1 koma idali pa nambala 2 kudera kwa MCP koma tizipani zimene talowera kumene koko kumene talowera tizipani zimene tinati olo DPP yeneyo pano umene kuti wekhala pano mune nyumba ziwiri kapene zitatu avala matishera DPP uchipichoka kwa MCP uchipichoka anthu oti akuvala za DPP koma mukwadziwa kuti ala tinali nawo utambala wakuda inuyo mukavala wa utambala wakuda mupeza kuti mwatsala nokha ndiyambira ku MV nkamuza mwana kuti koma kusungama akajya bwana kuuza kusungama ata alusa kwajadi pali Richard Banda kodi MP ni msungama pali meya wa mzinda Lilongwe msilichana mzima yuzi kodi anachoka hapo cha anachoka uja chabuchari Richard Banda nikujabwera wina ajo mali mose omutunda kutanki uko akulimbana ntakazamene akulimbana MB ndine ndivule toneno kuti anena kuti kuma primaries amene akawine MB akawineyo adzaimira MCP ngasosenga MCP ndikuti enawa akuti adzaima independent ndikuti wa DPP
adzakhala yekha pamene adzatekera mavoti Oh, kaya adzawina kaya aung'ambirana malaya ku MCP kuti msimamva zoti kumakhadeire ndiyo kumene kufika unatemana mwezi wathawa nyamatu kochokera kumanda chimene makasiyamani ayi sindinamve amatema nakuti panachitika chiyani pachakuti anditekeko pagalimoto pamidira ndikukumbuka alisewo pita kumanda kuseri kuli manda kumene kuja kumanda maliro ayika bwinobwino malola awiri oyimira MCP ujene Richard kufa Richard yesongwe MCP ndi kansala panopo wadira limene liko ndi msungama ndiye mupika ali paje kudziwa ndi osewa adanyamuka kufika paja mulandirekerako pagalimoto pita ibwere kuno amidira ndi padzima shopa paja oyena nkutsika kwambote mana koko MCP oyimira msungama ndo oyimira wambote mana wambomenyana mene paja awo choka tukokasiya mali chifukwa chotemerana kaya kufufuza nkuone kuti anthu okudayambana kaya akoti amangolimbana pa majika ngati mupadziwa pa majika paja pali nyumba inaje ama inaje kumene MCP yo angati msungama kudali ofisi yawo nawo Richard ije ili pampanipani pali kanjira kampanipani choncho ndiye pambali apa kumanzere kama kundo kumana la MCP mwapadziwa sogolo kulaiti kupali mama hape kasukula ndafika badziwapo mwapadziwa pamene paishoka kamene kachireka nyumba kamene kajako panopa ajina MCP wa ajina sungama adaleka pano pachina sungama nsewu chomwe ululi pa mama hape udamenye sikeli kuchika kumusu tikamatsetsereka kumusi pena panyuma khangati wakhoraso yochi wakhora yochi ndi uda pili lupilu galaundi kaliyeka koma pakona penye kalika njira kena kachidula kama dutsa kukatukira kuselu umaka khangati ukatsetsereka kumapilo kaliyeka tu kumusu pakona penye papa pali ngati thuka bwalo mpamene amapakira meeting yawo ya ajimusunga now ukoko kudali Richard ndi mati awa pangasonkhana jina pakona penye pamusika ndine nawa pasunga maka ndi pamene pakakhala ajina sunga muvanena pakalepa amachoka pamene pajenzi kwaje kuti akati manzawo musiku koma ndiye utu inde kaya amakhala kulimbana ndetu kuti magawana mose kumtunda watengako wena wanthu ndi kuti msungama watengako wena wanthu ndi kuti uyu Richard yu watengako wena wanthu now DPP ndi mmodzi kamera zaine DPP ndiye kuti pamene pa DPP lokatakawa kuche pabanja adzawina ifawa wagawana manimveseje waje adzawina wawo ifa alipo yekha tuma kuti yonse adzakangati warani watenga ndiye kuti achifera nyitsolelana akakuti ono pang'ono wina adzakhala 20 wina 20 mono ndiye kuti uyenga ali 20 ngati pa yonse akwate 6 sadzawerenga pa yonse koma adzawerenga ya munthu mmodzi ngasi alise wayima payeka komano uyo lokataka kuti ali ndi 40 koma ngati ali 20 uyo atakhala ndi 30 adzawinabe ye sinanga wanyitsolelana kuti chimene chikuopsa ku 23 chili chimene MB ili wa DPP akuonesa kuti akhozerenga boma kumene kwene akapanga mgwirizano handachina 40 kandi ndani fa 40 yalo wari watu afodi yalo the free afford yalo wabali kusiba makaniso ngani ya afford mai baso ngoma pano bezi mimi za fidia akulu badala ground wazio moti tisayembekezere kuti boma ili likhalapo soto ya lapita atu basi ende sanani ndikayi ngarali ko wina amene jabino akuzidziwa kuti koma ineyo ngakumkhalakale pantali kola mutala ndinu mkhalakale pantali ndeti lani sono mawu aja oti boma ni lomweli kumakhala kuti kungozilimbitsa atu basi eyetu amenewo ndi macheza lero pa Monday 24 February 2025 mkulu amene ndimacheza naye ameneyu ndi vice chairman wa Malawi Congress Party ku area 23 ku Thanki ali ndi udindo ndithu ndi wa Congress monga mmene mwamverera audio mmene yayambira sinachite kukonza program kuti ndicheze naye koma munthu uyu anango ndipeza kundifotokozera ndithu
mawu akulu ndionena kuti akufotokoza kuti akuti akaona pamodzi ndi akuluakulu anzawo amene anakumana dzulo la Mulungu pa 23 February ku 23 Kutanki amakambirana Malawi Congress Party aboma imene ikulamula omwewo amene akunena kuti boma ndi lomweli amaunguza ndithu nkunena kuti kuuzana ndithu mwachindunji kuti boma lapita. Boma ili likuoneka kuti lapitatu basi, amakambirana kuti akuona kuti Congress sikulowanso mboma September, akuona kuti akuluza chifukwa akuluakulu achipani akayenda pena paliponse information imene ayitolera apeza kuti pa ground anthu amene amafuna kuvota amene akavote akuonesa kuti sakuifunanso MCP, ndipo akunena kuti unyinji wa anthu monga ngati kuno ku Lilongwe pa Central Region ambiri amene akuapeza ndi mamembers a MCP amene akhumudwa kwambiri ndi ulamuliro wa Lazarus Chakwera, akhumudwa kwambiri ndi ulamuliro wa MCP imene zikuyendera, anthu akuvutika kwambiri makamaka nkhani ya njala. Mmene ananenera akuti Malawi chigawo chino chapakati akuvutika kwambiri, ndipo survival yawo mmene akupulumukira anthu masiku ano ambiri akulephera kuti agule, ndiwo akumatha kupita kumsika nkumakagula ndiwo zophikaphika, ndicho linga chokuti mwina expenditure ikhale ngati kuti yatsikirapo, ndalama ina yotsalayo agule ufa aphike, ndipo akatero imakhala kuti ni budget mwina ya madzulo okhawo pamene amachita zimenezi. Ndiye akuti akaona akuti anthu ambiri akonzeka kupereka voti kumuvotera Professor Arthur Peter Mutharika wa DPP. Amene akuyankhula choncho sa DPP ndi mamembala a Malawi Congress Party. Uyuyu amene ndimacheza naye mu program yathu ya lero ndi mkhalakale, ndi membala wa MCP kuyambira kalekale. Munthu ameneyo ndinamudziwa 2003 kuti munthu ameneyo ndi wa MCP, kuzafikira lero sakugwedezeka, koma akunena mmene mwamverera nokha kuti pa ground sipali bwino, voti kuoneka kuti MCP siyipeza, koma DPP ni imene itha kuwoloka kufikira tsiku lina. Mwakoma nonse, zikomo.